Kodwa ilangazelela uba yidutyhileke. Unguye unyana kaThixo, kodwa ifuna ukutyhileka kwakho, ukumanifesta kwakho. Haleluya. Asibizelwanga nje uba siquqe ecaweni, sihambe ecaweni sithi yho yamnandi kwisevisi yanamhlanje. Sibizelwe ukudomineyitha, silawule, seyise apho uhamba khona. Khale sakusicathuka xa zikubona izinto zithi mhlekazi. Sibizelwe loo nto okwegosa endleleni. Igosa lezendlela xa linikwe igunya namandla okwenza loo nto, obengalifakanga ibhanti ukhawuleza alifake ibhanti. Xa lisithi igosa liyimisa imoto, iye imoto ecaleni noba ingakanani na, ngoba igosa ligunyazisiwe. Fika abantu besithi mhlekazi xa bethetha namagosa, besithi mhlekazi. So ihlabathi ke malithi mhlekazi xa libona wena. Amen. Izinto mazingathi xa zibona wena okanye ubonana nazo wena uzibaleke, mayibe zizo ezibaleka wena. Amen. Oh, spirit of life, makuvuke isizukulwane esinjalo, makuvuke isizukulwana esinjalo. Icorona ike yasibonisa uba ibandla linjani. Hayi, isibonisile. Abanye besithi buya Yesu, bonba hey akanazinto. Uthi uYesu makabuya azolanda ibandla, bonba hey hayi akazinto lo mzalwane. Bebona imibono emininzi, baninzi nje imibono ababeyibona abantu besithi hayi ibandla lizothathwa, ayikho loo nto. Haleluya. Icorona ayisibonisile. Abanye zange babuyele ekhonzeni, babesithi hayi ngeke siyayoyika icorona, ngosekuvuliwe bathi hayi siyayoyika icorona, bakhetha ukuhlala ezindlini bade baphola batyhafa. Haleluya. So mawungabikho nto esiyoyikayo, masingantantazeliswa lihlabathi, kodwa masithi xa sithi gqi ihlabathi litantazela, kuthiwe nanku unyana kaThixo. Ye, yithi xa uphuma ngalaa mnyango usiya kwakho okanye ekhaya, uba kukhona izinto ezindala ebesezibhale ufo seziqhelile, zilibanki ikhaya lakho okanye umzi wakho, yithi xa ungena ngalaa geyithi zithe nanku unyana kaThixo, maziphelelwe indawo. Sisekhona, masivale. Haleluya. Ihlabathi masingalincengi, sihamba sonke. Masithi nangakasithandazela umntu, asithi oyini uba ndiyakucela, oyini, oyini lona Thixo khokumphilisi, oyini. Asiyenzi loo nto, siyakhomanda ngoba sigunyazisiwe. Izinto sizinika le direction efunwa sithi uba maziye ngaphi, ngoba singonyana, asiceli, siyayalela, sithetha njengoThixo. Uthetha apho kungekho nto ibe khona, ube nemfuzo nemfa.